Practice listening and speaking English, short phrases or sentences. ฝึกฟังและพูดภาษาอังกฤษประโยคสั้นหรือวลี The soup was very filling. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าซุปนั้นอิ่มท้องมาก A bowl of oatmeal is a filling breakfast. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าชามข้าวโอ๊ตเป็นอาหารเช้าที่ทำให้อิ่ม This bread is very filling. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าขนมปังนี้กินแล้วอิ่มท้อง That salad is light yet filling. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าสลัดนั้นเบาแต่ทำให้อิ่ม This recipe is for a filling and healthy salad. This recipe is for a filling and healthy salad. This recipe is for a filling and healthy salad. This recipe is for a filling and healthy salad. This recipe is for a filling and healthy salad. This recipe is for a filling and healthy salad. ประโยคนี้มีความหมายว่าสูตรนี้สำหรับสลัดที่อิ่มท้องและดีต่อสุขภาพ I love spicy food. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าฉันชอบอาหารเผ็ด Can you make this dish a little less spicy? Can you make this dish a little less spicy? Can you make this dish a little less spicy? Can you make this dish a little less spicy? Can you make this dish a little less spicy? Can you make this dish a little less spicy? ประโยคนี้มีความหมายว่าคุณช่วยทำอาหารจานนี้ให้เผ็ดน้อยลงหน่อยได้ไหมคะ Tom yum soup is known for its spicy flavor. Tom yum soup is known for its spicy flavor. Tom yum soup is known for its spicy flavor. Tom yum soup is known for its spicy flavor. Tom yum soup is known for its spicy flavor. Tom yum soup is known for its spicy flavor. ประโยคนี้มีความหมายว่าต้มยำเป็นที่รู้จักกันดีในรสชาติที่เผ็ด Be careful, those peppers are very spicy. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าระวังนะพริกพวกนั้นเผ็ดมาก The spicy sauce added a delicious kick to the bland noodles. The spicy sauce added a delicious kick to the bland noodles. The spicy sauce added a delicious kick to the bland noodles. The spicy sauce added a delicious kick to the bland noodles. The spicy sauce added a delicious kick to the bland noodles. The spicy sauce added a delicious kick to the bland noodles. ประโยคนี้มีความหมายว่าซอสเผ็ดทำให้บะหมี่จืดมีรสชาติอร่อยขึ้น The fresh ingredients made all the difference in the taste of the meal. The fresh ingredients made all the difference in the taste of the meal. The fresh ingredients made all the difference in the taste of the meal. The fresh ingredients made all the difference in the taste of the meal.
The fresh ingredients made all the difference in the taste of the meal. The fresh ingredients made all the difference in the taste of the meal. ประโยคนี้มีความหมายว่าส่วนผสมสดใหม่ทำให้รสชาติของอาหารเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง We ordered a fresh seafood platter for dinner. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าเราสั่งจานปลามาทานเป็นอาหารเย็นที่สดใหม่มาก The salad was full of fresh vegetables and fruits. The salad was full of fresh vegetables and fruits. The salad was full of fresh vegetables and fruits. The salad was full of fresh vegetables and fruits. The salad was full of fresh vegetables and fruits. The salad was full of fresh vegetables and fruits. ประโยคนี้มีความหมายว่าสลัดนั้นเต็มไปด้วยผักและผลไม้สดใหม่ The chef used only the freshest herbs and spices in his dishes. The chef used only the freshest herbs and spices in his dishes. The chef used only the freshest herbs and spices in his dishes. The chef used only the freshest herbs and spices in his dishes. The chef used only the freshest herbs and spices in his dishes. The chef used only the freshest herbs and spices in his dishes. ประโยคนี้มีความหมายว่าเชฟใช้พืชและเครื่องเทศสดใหม่เท่านั้นในการปรุงอาหารของเขา This cake is very rich and chocolatey. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าเค้กนี้เข้มข้นและมีรสช็อกโกแลตมาก I enjoy rich flavors in my food. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าฉันชอบรสชาติเข้มข้นในอาหารของฉัน This soup has a rich and creamy texture. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าซุปนี้มีเนื้อสัมผัสเข้มข้นและเหนียวนุ่ม He finds the sauce too rich for his taste. He finds the sauce too rich for his taste. He finds the sauce too rich for his taste. He finds the sauce too rich for his taste. He finds the sauce too rich for his taste. He finds the sauce too rich for his taste. ประโยคนี้มีความหมายว่าเขารู้สึกว่าซอสเข้มข้นเกินไปสำหรับรสนิยมของเขา The dessert was rich with nuts and fruits. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าของหวานนั้นเข้มข้นด้วยถั่วและผลไม้ The steak was juicy and flavorful. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าสเต็กชิ้นนี้ชุ่มฉ่ำและเต็มไปด้วยรสชาติ I love eating juicy fruits like watermelon and mangoes. I love eating juicy fruits like watermelon and mangoes. I love eating juicy fruits like watermelon and mangoes. I love eating juicy fruits like watermelon and mangoes. I love eating juicy fruits like watermelon and mangoes.
I love eating juicy fruits like watermelon and mangoes. ประโยคนี้มีความหมายว่าฉันชอบกินผลไม้ฉ่ำๆเช่นแตงโมและมะม่วง The roasted chicken was cooked perfectly and was very juicy. The roasted chicken was cooked perfectly and was very juicy. The roasted chicken was cooked perfectly and was very juicy. The roasted chicken was cooked perfectly and was very juicy. The roasted chicken was cooked perfectly and was very juicy. The roasted chicken was cooked perfectly and was very juicy. ประโยคนี้มีความหมายว่าไก่ย่างสุกพอดีและชุ่มฉ่ำมาก The burger was juicy and cooked to medium rare. The burger was juicy and cooked to medium rare. The burger was juicy and cooked to medium rare. The burger was juicy and cooked to medium rare. The burger was juicy and cooked to medium rare. The burger was juicy and cooked to medium rare. ประโยคนี้มีความหมายว่าแฮมเบอร์เกอร์ชุ่มฉ่ำและสุกแบบมีเดียมแรร์ The fish was cooked to perfection and was very juicy. The fish was cooked to perfection and was very juicy. The fish was cooked to perfection and was very juicy. The fish was cooked to perfection and was very juicy. The fish was cooked to perfection and was very juicy. The fish was cooked to perfection and was very juicy. ประโยคนี้มีความหมายว่าปลานึ่งสุกพอดีและชุ่มฉ่ำมาก The chef's recipe has good spices. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าสูตรของเชฟมีเครื่องเทศที่ดี The barbecue sauce made the vegetables tasty. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าซอสบาร์บีคิวทำให้ผักอร่อย The restaurant's main dish is famous for its taste. The restaurant's main dish is famous for its taste. The restaurant's main dish is famous for its taste. The restaurant's main dish is famous for its taste. The restaurant's main dish is famous for its taste. The restaurant's main dish is famous for its taste. ประโยคนี้มีความหมายว่าจานหลักของร้านมีชื่อเสียงเพราะรสชาติ The soup is warm and good for winter. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าซุปอุ่นและดีสำหรับหน้าหนาว He tried the new tasty sushi rolls. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าเขาลองซูชิม้วนใหม่ที่อร่อย I love creamy soup on cold days. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าฉันชอบซุปเนียนนุ่มในวันหนาว She added some creamy sauce to the pasta. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าเธอเติมซอสเนียนนุ่มลงในพาสต้า This chocolate is very creamy and delicious.
This chocolate is very creamy and delicious. This chocolate is very creamy and delicious. This chocolate is very creamy and delicious. This chocolate is very creamy and delicious. This chocolate is very creamy and delicious. ประโยคนี้มีความหมายว่าช็อกโกแลตนี้เนียนนุ่มและอร่อยมาก He prefers creamy ice cream over sorbet. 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 ประโยคนี้มีความหมายว่าเขาชอบไอศกรีมเนียนนุ่มกว่าซอร์เบต The cake has a creamy texture that melts in your mouth. The cake has a creamy texture that melts in your mouth. The cake has a creamy texture that melts in your mouth. The cake has a creamy texture that melts in your mouth. The cake has a creamy texture that melts in your mouth. The cake has a creamy texture that melts in your mouth. ประโยคนี้มีความหมายว่าเค้กมีเนื้อสัมผัสเนียนนุ่มที่ละลายในปาก The fish was cooked to perfection and was very juicy. The fish was cooked to perfection and was very juicy. The fish was cooked to perfection and was very juicy. The fish was cooked to perfection and was very juicy. The fish was cooked to perfection and was very juicy. The fish was cooked to perfection and was very juicy. ประโยคนี้มีความหมายว่าปลานึ่งสุกพอดีและชุ่มฉ่ำมาก The chef's new recipe was packed with flavorful spices and herbs. The chef's new recipe was packed with flavorful spices and herbs. The chef's new recipe was packed with flavorful spices and herbs. The chef's new recipe was packed with flavorful spices and herbs. The chef's new recipe was packed with flavorful spices and herbs. The chef's new recipe was packed with flavorful spices and herbs. ประโยคนี้มีความหมายว่าสูตรใหม่ของเชฟเต็มไปด้วยสมุนไพรและเครื่องเทศที่มีรสชาติดี The barbecue sauce was so flavorful that it enhanced the taste of the grilled vegetables. The barbecue sauce was so flavorful that it enhanced the taste of the grilled vegetables. The barbecue sauce was so flavorful that it enhanced the taste of the grilled vegetables. The barbecue sauce was so flavorful that it enhanced the taste of the grilled vegetables. The barbecue sauce was so flavorful that it enhanced the taste of the grilled vegetables. The barbecue sauce was so flavorful that it enhanced the taste of the grilled vegetables. ประโยคนี้มีความหมายว่าซอสบาร์บีคิวนั้นมีรสชาติดีจนสามารถปรับปรุงรสชาติของผักที่ถูกย่างได้ The restaurant's signature dish was famous for its unique and flavorful blend of ingredients. The restaurant's signature dish was famous for its unique and flavorful blend of ingredients. The restaurant's signature dish was famous for its unique and flavorful blend of ingredients. The restaurant's signature dish was famous for its unique and flavorful blend of ingredients. The restaurant's signature dish was famous for its unique and flavorful blend of ingredients. The restaurant's signature dish was famous for its unique and flavorful blend of ingredients. ประโยคนี้มีความหมายว่าจานเอกของร้านอาหารเป็นที่รู้จักดีสำหรับการผสมผสานส่วนผสมที่แตกต่างกันอย่างสร้างสรรค์และมีรสชาติเข้มข้น The homemade soup was comforting and flavorful, perfect for a cold winter night. The homemade soup was comforting and flavorful, perfect for a cold winter night. The homemade soup was comforting and flavorful, perfect for a cold winter night. The homemade soup was comforting and flavorful, perfect for a cold winter night. The homemade soup was comforting and flavorful, perfect for a cold winter night. The homemade soup was comforting and flavorful, perfect for a cold winter night. ประโยคนี้มีความหมายว่าซุปที่ทำเองนั้นอบอุ่นหัวใจและมีรสชาติอร่อยเหมาะสำหรับคืนหนาวเย็น He couldn't resist trying the new, flavorful sushi rolls at the restaurant. He couldn't resist trying the new, flavorful sushi rolls at the restaurant.
He couldn't resist trying the new, flavorful sushi rolls at the restaurant. He couldn't resist trying the new, flavorful sushi rolls at the restaurant. He couldn't resist trying the new, flavorful sushi rolls at the restaurant. He couldn't resist trying the new, flavorful sushi rolls at the restaurant. ประโยคนี้มีความหมายว่าเขาไม่สามารถปฏิเสธที่จะลองซูชิแบบใหม่ที่มีรสชาติดีที่ร้านอาหารได้ The creamy pasta sauce perfectly complemented the al dente noodles. The creamy pasta sauce perfectly complemented the al dente noodles. The creamy pasta sauce perfectly complemented the al dente noodles. The creamy pasta sauce perfectly complemented the al dente noodles. The creamy pasta sauce perfectly complemented the al dente noodles. The creamy pasta sauce perfectly complemented the al dente noodles. ประโยคนี้มีความหมายว่าซอสพาสต้าเนียนนุ่มเข้ากันได้ดีกับเส้นพาสต้าที่ยังมีความกรุบกรอบอยู่ I ordered the creamy garlic soup as a starter. It was rich and satisfying. I ordered the creamy garlic soup as a starter. It was rich and satisfying. I ordered the creamy garlic soup as a starter. It was rich and satisfying. I ordered the creamy garlic soup as a starter. It was rich and satisfying. I ordered the creamy garlic soup as a starter. It was rich and satisfying. I ordered the creamy garlic soup as a starter. It was rich and satisfying. ประโยคนี้มีความหมายว่าฉันสั่งซุปปลายากิเนียนนุ่มเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยมันอุดมไปด้วยรสชาติและอิ่มท้อง The cheesecake had a velvety, creamy texture that melted in your mouth. The cheesecake had a velvety, creamy texture that melted in your mouth. The cheesecake had a velvety, creamy texture that melted in your mouth. The cheesecake had a velvety, creamy texture that melted in your mouth. The cheesecake had a velvety, creamy texture that melted in your mouth. The cheesecake had a velvety, creamy texture that melted in your mouth. ประโยคนี้มีความหมายว่าเค้กชีสมีเนื้อนุ่มนวลเนียนนุ่มที่ละลายในปาก The smoothie tasted incredibly creamy and refreshing on this hot summer day. The smoothie tasted incredibly creamy and refreshing on this hot summer day. The smoothie tasted incredibly creamy and refreshing on this hot summer day. The smoothie tasted incredibly creamy and refreshing on this hot summer day. The smoothie tasted incredibly creamy and refreshing on this hot summer day. The smoothie tasted incredibly creamy and refreshing on this hot summer day. ประโยคนี้มีความหมายว่าสมูทตี้มีรสชาติเนียนนุ่มและสดชื่นมากในวันร้อนยามนี้ She added some whipped cream to top off the creamy ice cream sundae. She added some whipped cream to top off the creamy ice cream sundae. She added some whipped cream to top off the creamy ice cream sundae. She added some whipped cream to top off the creamy ice cream sundae. She added some whipped cream to top off the creamy ice cream sundae. She added some whipped cream to top off the creamy ice cream sundae. ประโยคนี้มีความหมายว่าเธอเพิ่มครีมวิปปิ้งเพื่อปิดท้ายขนมไอศกรีมเนียนนุ่ม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิดีโอนี้ อย่าลืมกลับมาฝึกและทบทวนอีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง อย่าลืมกดปุ่มไลค์และติดตามหรือแชร์วิดีโอให้เพื่อนของคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน หากคุณมีคำแนะนำใดๆสามารถฝากข้อความไว้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ